Amen. Ennen kuin mä tänään kynnelemme, hakkan pyörtymään naapuripuoli ytle tälle. Tänään jutlus ei ole sulle. Sen niin hea, kun oitakse pinget maha kuin halkuses, kun se niin. Niin, että pyörtymään teisen naapuripuoli, kun kõrvalla ytle, että se on minun jaoks, mistä tulet. Ja mä tahan, että me pyörämme kahteen kirjakohtaan tänään. Yksi on opetussanade raamatus 29 peatükki ja 23 salm. Ja teine kirjakoht tuleb Luuka evangeeliumist ja me loemme selle koha hetke pärast koos läbi. Aga kõigepealt opetussanade raamat 29 peatükk, 23 salm ütleb, inimest alandab ta oma ülbus. Aga kes on alandliku vaimuga, see saab au. Ja ma tahan lugeda Luuka evangeeliumist, peatükk 12. Ühe tuttava loo, mis on kirjeldus ühe mehe enesekindlusest ja uhkusest. Ja see hakkab pihta salmist 16, Luuka 12, 16. Jeesus räägib siin neile tähendamessena ütledes ühe rikka mehe, põllumaa oli hästi vilja kannud. Ja ta mõtles ise eneses nõnda. Nüüd pane tähele mõningid sõnu, mis ta kasutab siin. Tema ja mõtles ise eneses, mis ma teen, sest mul ei ole kuhu ma koguksin oma vilja. Ja ta ütles, seda ma teen, ma kisun maha oma aidad ja ehitan suuremad ja sinna mina kogun oma vilja ja oma vara ja ütlen oma hingele, hing, sul on palju hüüt tagavaraks mitmeks aastaks, ole nüüd rahul, söö, joo ja ole rõõmus. Aga Jumal ütles temale, sina on meeletu või nagu ingliskeeles öeldakse, et sina on rumal. Sel samal ööl nõutakse sult sinu hing, see sama, mis sa arvasid, et kõik on väga hästi sellega. Kellele saab siis see, mis sa oled soetanud? Ja nõnda on lugu sellega, kes enesele kogub tagavara ja ei ole rikas Jumalas. Võid sa öelda, ma menn Jumala sõna peale. Ja ma tahan täna rääkida teemal, mille nimi või pealkiri oleks avades ukse. Uhkusele. Nüüd sa saad aru, miks ma kohe alguses ütlesin nii, nagu ma ütlesin, kelle kohta see jutlus käib. Ma arvan, me kõik aegajalt tegeleme uhkusega. Ja mis on uhkus? Uhkus on enese väärtustamine kaugemale, kõrgemale, kui selle õiged piirid on. Piiridest välja minev enese väärtustamine. Usk, et sa oled parem ja tähtsam kui teised. Keegi ei ole kokku puutunud kunagi. Oled sa näinud uhked inimesi? Nüüd piiblist on meile päris mitmeid eeskujusid uhkusest. Alates saatanast endast, kelle kohta piibel ütleb, et ta läks uhkeks, või näiteks Naaman Estriloost, kes püüdis Mordokaid ja juute hävitada ja lõpuks lõpetas sellega, et ise rippus tõllas, ehtne nähtus või eeskuju uhkusest. Kuningas Ussia oli üks nendest, kes 16-aastaselt sai kuningaks, tegi õigemis Jehova silmis. Kui sa loed tema ülestähendust, mis ta kõik tegi suurepärane, kuid ühtäkki tema saavutuste keskel uhkus hiilis tema südamesse. Ja järgmine asja oli see, et ta lõpetas pidalitõbise, suri pidalitõbisena. Sa näed uhkust Taaveti elus, sa näed uhkust erinevate jüngrite eludes, eelkõige Peetrus elus. Ilmselge enesekindlus selle mehe elus, aga... Või Simpson veel vanast testamentis või teised kangelased, piibli tegelased. Aga see peab minema kaugele selleks, et uhkuse näiteid näha. Ma mõtlen, neid on meie elus, meie ümber. Ameerika president, tänane president Donald Trump,
1998 aastal käis oma äridega põhja. Ta oli alustanud suurepäraselt, teinud ühe väga hea tehingu, pööranud ühe vana hoone Hilton hotelliks või Hyatt hotelliks siis, ja see oli väga õnnestunud tehing. Üks edu tavaliselt sünnitab teist, siis ta ehitas Trump Toweri, kus ta muidugi täna isega elab, jällegi väga edukas tehing, ta ehitas veel mõned suurhooned, kõrghooned New Yorkis, ja siis ta läks kasiino ärisse ja ehitas hunnik kasiinosid Atlantic linna ja Las Vegasesse ja mõningatesse teistesse linnadesse. Ja edul on viis meid pisut pimestada või teinekord isegi päris palju pimestada. Ja me tunneme, et me oleme võitmatud, me oleme immuunsed kaotuste suhtes, läbikukkumiste suhtes, majanduslanguste suhtes ja üldse kõige suhtes, mis maailmas sünnib. Ja Donald Trump, kes oli väga-väga edukas, kellest kirjutasid ajalehed ajakirjatele, kutsuti igal poole esinema, käis otse teed põhja omadega ja oli seal maal, kus ta oli kaotanud ühel viisil kõik. Muidugi ta tõusis sellest ülesse ja hiljem ta tunnistas, et ta läks uhkeks ja ta läks hoolimatuks. Võibolla selline enesekindluse toon on temal siiamaani. Aga see oli lugu või tähendab seik tema elus, kus ta koges väga suurt langust. Üks mees, Deion Sanders, kes muuses on ka kristlane ja tema oli üks kuulsamaid sportlasi Ameerikas, sest et ta oli jalgpallur ja ma ei räägi siin tavalisest jalgpallist, ma räägin Ameerika jalgpallist ja pesapallist. Ja kui sa küsid ükskõik millise ameeriklase käest, siis nad ütlevad sulle, et Ameerikas üks kõige populaarsemaid sporte on jalgpall, Ameerika jalgpall. See on vahest imestust väärt, kuidas seda jalgpalliks kutsutakse, sest enamus jaolt nad jooksevad pall käes. ja siis võibolla korra löövad sealt väravast läbi selle palli kõige lõpuks, kui üle nad end jooksevad palliga. Aga tema oli edukas kahel alal pesapallis ja jalgpallis ja ühel nädalal ta oli võidukas ühes peavõistluses, mis toimus siis jalgpallis ja järgmine oli pesapall. Tavaliselt kõik profid on ühe alla profid. Tema on üks ainukestes nimedes, kes suutis kahel alal nii edukas olla. Michael Jordan mäletavasti, te teate, oli ka kuulus korvpallur ja siis ta proovis mingisugust teist ala ja kukkus sellest täiesti läbi. Aga Deion Sanders jõudis sinna ja samuti tõusis tippu. Ja ta oli isegi ühe tuntud jumalamehe nagu jüngerdamise all. Tema nimi oli T.D. Jakes, kes jüngerdas seda meest. Ja ma mäletan, ma kuulsin teda kõnelemas isegi ühel suurel meeste konverentsil. Aga edu tõi raha ja raha tõi kuulsust ja raha tõi vabadust ja võimalusi. Ja ühel hetkel tema abielu kukkus kokku, siis järgmine abielu kukkus kokku ja mees tabas põhja. Uhkustatu. Üks teine mees, keda võibolla mõned teavad, on kuulnud ja näinud näitleja, Nicolas Cage. Tõusis väga kiiresti Hollywoodi üheks kõrgemini makstavamaks näitlejaks. Iga film, mis ta tegi, oli hit ja paljud imetlesid teda, tal tulid need rollid loomulikult välja, rahvuslik aare, mitmed seeriad seda ja erinevad filmid, mida ta tegi, Vangla Express ja nii edasi. Aga selle edu keskel, nende aastatega, kus ta filmi tööstus hästi käis, teenista $150 miljonit, aga mida inimesed ei teanud, oli see, et ta kulutas niisama kiiresti, kui ta selle raha teenis. Ta ostis kokku pealuid ja õieti mingid dinosauruse pealuid ja kallid juveeli ja kunsti ja siis tulid majad ja siis tulid lennukid ja siis tulid jahid ja siis tulid need ja need asjad ja kõik need asjad vajavad hooldust ja mingid asjad lähevad katki ja nii edasi ja edasi, kui ühel hetkel mees oli pankrotis omadega ja õieti sipleb siia maani võlgades. Uhkus ei luba meil tähele panna ohtusid, mis meie tee peal on. Ja isegi väga jõukad, väga tuntud inimesed, väga andekad inimesed võivad tabada aegajalt põhja tänu sellele, et uhkus hoiab neid tarkust tähele panemast ja hoiab neid liiga selles kinni, mida nemad arvad, et õige on. See saa uhket inimest korrigeerida. Ole seda tähele pannud seda. Nõnda siis on
see teema, mis on tähtis, ma usun meie kõikide jaoks. Nüüd ma uurisin seda pisut ja leidsin seda, et psühholoogid, kes on uurinud paljusid emotsioone, ütlevad nõnda, et uhkust või uhkusemotsiooni on väga vähe uuritud. Ja seda väidab üks Kalifornia ülikooli psühholoog Jessica Tracy. Ja ta ütleb, põhjus selleks on sellepärast, et kõikidel emotsioonidel maailmas on mingisugused näoilmed. Näiteks, kui keegi on õnnelik, siis sa võid vaadata pilti ja öelda ära, et on õnnelik. See võib olla mustanahaline, see võib olla kuskilt tead Gröönimaalt, see võib olla, ma ei tea, Eestist. Okei, toome ka Eestis ja sisse. Või kuskil mõjalt. Ta on õnnelik. Kurbusemotsiooni. Me võime kõik ära samastada, eks ole. See inimene on kurb, kas pole nii. Me võime kohata inimest tänavale mõelda, et on hurb. Aga uhkuse emotsioonil, nad ütlevad, ei ole ühtegi head konkreetset nägu. Või näoilmet. Ja see ütlebki sellepärast uhkusemaga kaval. Sa võid olla hea näoilmega, sa võid olla õnneliku näoilmega, sa võid olla mitte midagi ütleva näoilmega ja tegelikult uhkus võib peituda inimese südames. Nii et sellepärast on uhkus nii salakaval ja uhkuse kohta öeldakse veel sedasi, et ta on enese teadlik emotsioon ja ta on, see nõuab sellist sotsiaalset keskkonda. Väga raske on olla uhku üksinda. Kette kedagi ei ole, kelle ees uhkustada näiteks oma riietega. Noh, paned ilusad riides selga, keegi vaata. Teed ilusa soengu, keegi kommenteerib. Saavutad midagi, keegi ütles, sa saavutasid midagi. Ma käin lauatennist mängimas ja teinekord istuvad seal pinkide peal mõned inimesed, vahest istub treener seal. Ja ma ütlen sulle, ausalt, ma tunnen palju paremini hea löögi suhtes, mis välja tuleb, kui seda näevad pisut rohkem silmapaari kui minu silmad. Ma tean, et seda ei ole juhtunud sulle ja sa ei saa sellest võibolla nii aru, aga ma tunnen neid asju. Ühesõnaga, et uhkus on seotud alati reaktsiooniga, mis tuleb sotsiaalsest keskkonnast. Ja see on selline enese teadlik emotsioon. Nüüd, see on huvitav, et Piibel ütleb, on 6 asja, mida vihkab Jumal. Ja kui sa oled lugenud õpetussõnade raamatut, siis seal on kirjas 6. peatükis ja salm 16. Ja seal loetleb terve nimekirja emotsioone. Olla päris täpne, siis ma tahaks seda lugeda teiega, sest ma usun, et see on tähtis. 6. peatükk õpetussõnades ja salm 16 ütleb, neid 6 asja vihkab Jehova. Pane tähele esimene asi. Ja 7. hingele jäledad, nii et lõpuks 7 neid kokku. Esimene asi, 17. salm, ülbed silmad. Ehk uhkus. Ülbus, hooplemine, uhkus. See läheb kõik enam-vähem ühe kategoori alla. Valelik keel, ehk valetamine. Käed, mis valavad süütud verd, ehk mõrv. Süda, mis sepitseb nurjatumaid kavatsusi, nurjatud kavatsused. Jalad, mis kiiresti jooksevad kurjavool, igasugune kurjus. Vale tunnista, kes väidab valet. Kas pole huvitav, et siia on pandud sisse vale tunnistaja, kui alles mõni hetk tagasi ütles valelik keel. Ja siis ta toob uuesti välja vale tunnistaja, kes väidab valet. Ja põhjus, miks ma usun, et Piibel seda eraldi välja toob ja rõhutab, on sellepärast, et üks viis on see, et ma sõna otses mõttes valetan ja teine on see, et ma moonutan fakte, et anda mingisugune tunne asjast või pilt asjast, mis tegelikult ei ole korrektne. Vahest müügi inimesed teevad seda. Räägivad sulle ainult teatud asjadest. Jätavad teatud asjad rääkimata. Ja siis, kui oled ostu teinud, avastad, ups, seal on mingid asjad ka veel, mida keegi ei mainid. Jätsid mingid faktid ütlemata. Sa võid presenteerida asju nõnda, anda tunnistus nõnda, et jääb mingi mulje asjast. Paljud teist teemad, millest ma räägin. Okei, okay, 1-2 kõik tõusid ülesse. Pärast tule küsi meie käest, me selgitame sulle lähemalt asja. Ja see, kes tõstab riidu vendade vahel, nii et igasugune riid ja tüli on midagi, mida Jumal vihkab. Jumal vihkab tülisid. Jumal vihkab riidusid. Ja üks põhjus, miks riiud ja tülid tõusevad tihti, on seotud uhkusega. Minu õigus. Minu viis. Ameerikas on ütlus, et my way or highway. Minu viis tegemiseks või siis
mine külateele või mine sõiduteele. Seda ei ole hea, võib-olla lihtne tõlkida ka. Aga ühesõnaga, viisid, kus me näeme uhkust toimimas. Ja kui me vaatame siin õpetussõnad 8. peatükk ja siin tarkus räägib, ehk Jumal räägib midagi endast, ütleb 16 salmed minu abiga valitsevad vürstikiks suursugused kohtumõistad maal ja siis ta ütleb siin salm 13 ja Jehova kartus on kurja vihkamine ja järgmine salm või lause ütleb ma vihkan kõrkust ja ülbust. See on midagi, mida Jumal vihkab. Jumal vihkab uhkust. Pahu eluviise ja pöörast suud. Üks pastor sai kaardi kellegilt koguduse liikmelt, kes kirjutas talle, et sa oled ikka suurepärane jutlustaja. Ole päris aus, siis ma võrdleks sind Billy Grahamiga, ühe suurima tänapäeva evangelistiga. Ja pastor läks koju, näitas seda kaarti oma naisele ja siis küsis naise käest, et palju sina arvad, et on nagu maailmas tõeliselt suuri jutlustajad. Naine ütles, üks vähem kui sina arvad. Ehk et minu arvus, et üks vähem kui sina arvad, et on. Vahest on vaja sellest kainestavad tagasisidet, kas pole nii. Aga uhkus on esimene patt, mis ilmselt üleüldse kogu universumis sündis. Ja see on huvitav, et see sündis taevas. Ja me teame, et see juhtus kuradiga. Ma tahan sulle näidata midagi selle kohta. Ja see on Jesaja raamatust. Õieti kõigepealt isegi näitaks Esekili raamatust 28. peatükk. Ja Jesaja 14, need on kaks kohta, kus piibel ja piibli uurijad nõustuvad selles, et Jumala sõna piibel räägib saatanast ja saatana langemisest. Esekili 28 ja 17, sa võid teha omal märkmeid tulevikus lähemalt seda kohta uurida, milliseid asjad juhtusid peaingel Lutsiferi elus, kes langes ja sai saatanaks, tema loomus muutus. Ja üks asjadest, mida piibel ütleb salmis 17, 28, 17 Esekielis, sinu ilu tõttu läks su süda ülbeks. Oma hiilguse pärast sa kaotasid tarkuse. Nii et see on võimalik, et midagi, mis me elus juhtub, head. Või kui me oleme liiga meelestatud sellele, kui hästi me välja näeme, siis see võib saada saatuslikuks. Üks, see meenutab mulle veel ühte lugu, et üks tütarlaps tuli pastori juurde. Ütles, ma tahan tunnistan oma ühte tohutud pattu. Ja siis pastor ütles, mis see on? Ja tüdruk ütles, et iga kord, kui ma kogudusse tulen, on alati selline tunne, et mina olen kõige ilusam tüdruk selles terves koguduses. Pastor ütles, see ei ole mingi patsen lisat eksitus. Okei, jälle üks kainestav ütlus, kas pole nii. Aga siin öeldakse, et tema ilu tõttu läks tema süda uhkeks. Me teame, et saatan oli taevas, võiti siis Lutsifer tolle hetkel peaingel, ülistusjuht ja paljud kirjakohad ka nendes samades kohtades, mida me ka loeme siin. Me ei hakka täna nii detailselt nendesse vaatama, aga need viitavad sellele, et saatan ilmselt oli ülistusingel, kes juhatas taeva vägesid ülistusse, et ülistada Jumalat. Aga mingil hetkel, olles ise nõnda ilus, olles ise, piibel ütleb, et ta kaubitses ja sai rikkaks, hakates vaatama oma enda saavutuste peale ja oma enda võimekuse peale, see on tendents, mis võib juhtuda ükskõik kellega, kes tegelikult Jumala väes ja Jumala armus ja Jumala võidmise all mingid asju teeb, mis on imetlust väärt. Ja ta hakkab mõtlema, et minu läbi sünnib see, minu oskuste tõttu, see minu võimekus täna siin kõneda nõnda, see minu võimekus täna ülistada nõnda. Aga kui end Jumal keeraks kinni selle võidmise kraani ja me mõistame, et hei, nothing of me, see ei ole midagi minust. Ühtäkki sa oled mökk ja asi seisab, asi on kinni. Ja saatan mõtles samamoodi, et milleks peaks ma juhatama taeva
inglite vägesid ja taeva olendeid ülistusse Jumala suunas, kui see võiks ju peatuda minu juures, kuna ma olen ka keegi ja ma olen ilus ja ma olen rikas ja tema süda täitus ülekohtuga. Nii et see oli üks protsess, mis tema elus juhtus. Muuses Juudas ei olnud ära andja esimesest päevast peale, kui ta astus Jeesuse lähedasse ringkonda 12 apostli hulka. Piibel ütleb, ta sai ära andjaks. Ta sai. See oli protsess. Ja me loeme Johannesis, kui Piibel ütleb, et saatan pani mõtte Juuda südamesse. Ja tema pähe ilmselgelt ja ta ei viskanud seda välja, ta mõtlistas selle üle, ta arutles selle üle, ta ratsionaliseeris selle mõttega nõnda, et ma teen ainult midagi head ja pärast pööran asjad ringi. Ja me teame, mis juhtus lõpuks. Tema suhtumine muutus, tema iseloom muutus. Ta sai ära andeks. Saatana loomus muutus. Ja Jumal pidi teda taevast välja viskama. Sest ta tahtis saada Jumala sarnaks. Vaatame koos Jesaja kirja ja 14 peatükk. Jesaja 14 ja 11. Biibliuurijad nõustuvad sellega või selles, et siin on juttu saatanast. Ja 14, 11 kuni 15 ütleb, alla surmavalda on tõugatud su kõrkus. Pane tähele. Kuradi üks põhilisi probleeme oli tema uhkus. Su naablite helinad on alla, su alla on laotunud usikesi, sind kattavad vagrad. Kuidas oled ometi helkes koidutäht? Ja see sõna siin ongi Lutsifer, helkes koidutäht eesti keeles tõlgitud, alla langenud taevast, tükkidena paisatud maha, rahvaste alistaja. Sa mõtlesid oma südames, mina tõusen taevasse. Mina teen kõrgemale Jumala tähtedest. Ma tõstan oma aujärje. Okei, mis ma ainult Jumalat kiidan tema aujärjest. Ma teen omale ka aujärje. Ja ma istun kogunemismäele kaugel põhjamaal. Ma lähen ülesse pilvede kõrgustikule ja ma teen ennast kõige kõrgema sarnaseks. Aga siin tõugate alla surmavalda kõige sügavamas sahuda. Uhkus põhjustas saatana languse. Ja uhkus tekis tema ellu teatud asjade tõttu, teatud protsessi läbi. Nüüd kurat on tegelikult uhke siiamaani. Kurat siiamaani ei tunnista oma vigu, oma eksimust. Ta ei võta vastu Jumala instruktsioone. Ta on jätkuvalt vastandanud ennast Jumalaga ja Jumala kuningriigiga ja kõigega, mida Jumal teeb. Nii et temas on uhkus ja tema on nii-öelda kogu patu ja uhkus isa. Me teame seda, et Eedenaias saatan külvab inimesse uhkuse idee. Mäleta, mis ta ütleb seal. Te saate Jumala sarnaseks. Te pole enam vaja Jumala käest asju küsida, sest olete ise Jumala sarnased. Uhkuse idee, sõltumatus Jumalast. Üks asjadest, mis mul oli väga raske tegeleda, kui ma kuulsin evangeeliumi, ja ma ei tea, kuidas oli lood sinuga, aga see oli see teema, et mis saab sellest nüüd, kui ma ustikuks hakkan, kuidas mu elu välja näeb, kas ma pean nendest asjadest loobuma, mida teised minust arvavad, mida minu vanemad minust arvavad, mida minu kaasõpilased minust arvavad. Mul oli raske maha panna teatud asju. Ja see oli see sama uhkuse küsimus, mis takistab meid Jumalaga edasi minemast või Jumala juurde tulemast üleüldse. Ja esimese Johannese kiri räägib seda, et elukõrkus, ehk et uhkus, on üks motiveerivamaid jõudusid maailmas. Silmaimu, lihaimu ja elukõrkus. Kolm asja, mis mõjutavad inimesi maailmas. Naabrimehel on selline auto, ma pean ka küündima sinna maani. Tal on see nii, ma pean ka proovima nii. Tal läheb hästi, ta käis reisul, ma peaks ka minema reisule. Või mis iganes on need asjad, mille nimel võitlus käib. Aga lõpeks on see elukõrkus, mis motiveerib neid inimesi. Uhkus on siis, kui me seda defineeriksime, liigne kindlus iseendas. Liiga kindel
isentäs. Nyt kindluse tunne isenäisesti ei ole ju vale tunne. Kun sä seisat alttari ees ja pastor kysib sinu käest, oletame, et sa oled peimes, et kas sa võtad selle naise oma seaduslikuks abikaasaks ja siis pärast, kui ta lõpetab selle pika lause, mees ütleb, et ma ei ole kindel. Ma ei taha olla kindel igaks juhus, ma ei taha olla uhke. Ma ei räägi sellest kindluse tundest, mis on seotud inimese enda jõuga ja oma enda tarkusega ja oma enda käsivarrega, sest meie kindlus on rohkem kui iseendas, meie kindlus on kaugemale sellest, meie kindlus on Jumalas. Ma ei ole kindel, et ma saan taevasse sellepärast, et ma pingutan tehes häid tegusid. Et ma püüan olla õige. Muuses, keegi ei saa õigeks sellepärast, et ta teeb õiged asju. Ainult Jeesuse veri teeb meid õigeks. Punkt. Sa ei saa õigeks tehes õiged tegusid. Õiguse tegemine ei tee sinu südant õigeks. Aga Jumal tuleb meie ellu, teeb meid seespidiselt õigeks. Ja piivil ütleb, kui sa oled saanud Jumala lapseks, see on meie kohus teha häid tegusid, aga ma ei tee häid tegusid selleks, et saada heaks või selleks, et saada taevasse. Selle eest on juba Jumal hoolitsenud. Aga minu kindlus selles, et ma pääsen taevasse, on totaalselt, absoluutselt rajatud ainult sellele faktile, et ma usun Jeesusesse Kristusesse, kui ma päästesse ja issandasse. Ja ma usun tema armusse, minu suhtes. Mitte, et sellel päeval, et minu teod, mis annavad mulle mingi õiguse, et kui Jumal ütleks, et mille pärast ma peaksin siit sisse lasma oma taevasse, siis mul pole mitte midagi ette näidata. Ma saan ainult öelda, et Jeesus on kelle peale ma loodan. Ja tema on minu eeskosti isa ees. Ja tema on maksnud hinna minu pattude eest. Ja mina usun, et on maksnud hinna minu pattude eest Golgata ristil. Ja see on minu ainukene sissepääsu kindlust taevasse. Mul pole oma kindlust. Variseridele, aga oli oma õigus ja oma kindlus, mille najal nad taotlesid õigust Jumale ees. Nende arust see oli see viis, kuidas sa pääsetavas muuses, see lugu rikas, või mitte rikas, aga variser ja tüllner läksid alla palvetama ja kui sa mäletad seda lugu, variser ütles, ma paastun 200 nädalas, ma palvetan pikki palved, ma ei ole seda teinud, ma pean hingamispäeva ja nii edasi, ma ei söö muna, mis on hingamispäeval munetud, sest kana on selle pärast tööd teinud, öösõnaga ma olen väga vikse viisakas ja tema õigus oli rajatud millele, tema oma enda tegudele. Tölner lõi vastu oma rinda, ütles, ole mulle patusele armuline. Ja Jeesus ütles selleks oma kotta paremini õigeks mõistetuna. Uhkus liige kindlus iseendas. Nüüd. Jakoobuse kiri ütleb niimoodi, et seal on üks koht, kus seal inimesed ütlevad ja Jakoobus manitseb neid. Et ärge ütelge, et me läheme sinna linna, ja kaupleme, ja mis veel, ja saavutame kasu, vaid ütelge, et kui Jumal lubab ja me elame, siis me teeme nii ja nii. Nüüd, see ei tähenda seda, et sa kunagi või kellegile midagi kindlalt öelda, et omme omikul on kelle seiste siin palve koosolek, kas sa saad tulla? Oi, ma ei tea, ma ei ole kindel. Ma ei tea, kas kell eliseb, ma ei tea, kas, tead, kas ma ärkan üles, ma ei tea, kas bussid käivad, ma ei tea, kas mul, tead, kas mul jalad liiguvad seal omikul, sa ei saa niimoodi mõelda. Aga asjad, mille suhtes, mis on sinu võimuses, loomulikult sa pead võtma vastutuse ja lubama teha oma parima. Aga sellel puhul siin minna sinna linna, see ei olnud mitte midagi üleloomuliku. Minna ja kaubelda seal, see ei olnud ka midagi võõrast. Aga öelda, et me saame kasu, see oli natuke liiga hulljulge väide. Võibolla sa ei saa kasu. Võibolla su äri ebaõnnestub. Kuskis paigas saab, et ütlema, Jumal, kui sina aitad mind, siis see ja see asi juhtub. Ma võin sinna linna minna, ma võin kaubelda, aga Jumal, kui sina oma kätte pane selle asja üle, siis ma ei ole kindel, kas see kasu tuleb või mitte. Ma loodan sinu peale. Nii et me ei räägi siin väga ühte äärmusesse astumisest, kus ma millegis kindel pole ja ühtegi lubadust ei anna ja ühtegi pühendumist ei tee. Aga vahest me ütleme teatud väited välja ja ma olen tähele panus seda teatud inimeste juures, kes väidavad, et ma kunagi ei tee seda. Ja siis ootad 3 kuud ja
see asi juhtub talle. Või vahest inimesed, kes mõistavad hukka teisi millegis. Ja muuses hukka mõistmine, teiste hukka mõistmine on juurdunud või rajatud ka tegelikult meie enda uhkusele. Ma olen parem kui sina ja mida sina teed, see ole nii hea kui see, mis mina teen. Ma mõistan sind hukka. See on tegelikult varjatud uhkus. Ja tihti inimesed, kes mõistavad hukka teisi mingis asjades, leiavad ennast varsti tegemas neid samu asju, sest uhkus pani neidki komistama. Ma olen näinud inimesi, kes mõistavad, kes on kristlased ja mõistavad hukka teisi kristlasi, et neil on mingisugused puudused nende elus või nad kannavad midagi seljas või mingi asi, mis nende arust on vale, mingid valed märgid peale pärast kannavad ise samu asju. Ma olen seda oma silmaga näinud. See on see, mis juhtub. Kui sa oled liisialt kindel, kui sa ütled midagi, ma ei valeta kunagi. Ja siis satud olukorda, kus väikene faktide moonutamine tuleb välja ka sinu suust. Ma ei tea, kellele ma räägin täna omik. Ma loodan, ma tõesti räägin kellegele täna siin. Aga vaatame Peetruse peale. Kui Peetrus oli midagi, siis Peetrus oli liiga enesekindel. Oled sa nõus sellega? Mäletas seda kohta. Jeesus ütleb oma jüngritele. Kirjutatud on. Ma löön karjast ja karjalammad pillutatakse. Ja täna öösel te kõik salgate mind. Ja kui Peetrus kuuleb seda sõna, mis muusest tuleb vanast testamendist, me räägime Piiblis siin, siis Peetrus ütleb, et hei, Jeesus, kui ka kõik sind salgavad, siis mina. Mitte. Peetruse peal oli paras jagu, et Bruce Lee või Arnold Schwarzenegger vaim ja sõnaga, tead, ma olen patsi puhtaks siin. Ja Peetrus tõestas seda liikset enesekindlust pisut hiljem, kui tuldi Jeesus kinni võtma ja terve suur salk tuli kohale, seal võis olla mitukend mees, ta haarab mõõga, ise olles kalamees ja esimene pea, kelle pihtel püüab lühi ja lööb mööda sellest, tabab kõrva, lööb kõrva küljest ära. Okei, okay. Peetrus väga enesekindel võtab terve kamba üksinde käsile, et ma olen platsi puhtaks siin. Aga me teame seda, et kui see vestlus seal käib, siis Peetrus väidab, et hei, kui ka kõik sind salgavad, kui Johannes sind salgab, ma saan aru, Toomas, see on kahtleja, see nii kui nii salgab siin, okei. Okay. Aga ja siin, tead, Johannes on liiga pehme ja Jakobus on tema vend ja seal on ühed geenid ja kõik. Ma saan aru, kui nemad sind salgavad, Toomas ja nii edasi, siis mina sind ei salga. Ja mida tegelikult Peetrus ütleb, on Jeesusule tegelikult see, et Jeesus tsiteerib just ennist piiblit, eks ole, pühakirja, vana testamenti. Ja mida Peetrus ütleb, on see, et piibel eksib, mul on õigus. Kui sa nimetas seda enesekindluseks, siis või ütleme liikseks enesekindluseks, siis mis on liigne enesekindlus? Piibel pole mööda, mul on õigus. Ära mine lähedale sellele asjale. No, ma suudan välja kannatada asjad. Piibli pole õigus. Tegelikult me käitame samamoodi tihti. Me kõik aegajalt libisime mööda nende sestades. Ja Peetruse uhkust on näha selles kohas, kui mõned peatükid varem, 16 peatükid täpsemalt Matteuse evangeeliumis, Peetrus saab ilmutuse, et Jeesus on Messias. Mäletad seda? Liha ja veri ei ole sulle seda ilmutunud Joona poeg Siimon. Ja Peetrus ütleb, et Jeesus on Kristus, elava Jumala poeg. Ja siis mõned salmid pärast seda. Jeesus kirjeldab seda, et ta peab minema ristile ja palju kannatama ja kolmandal päeval üles tõusma. Ja Peetrus võttis mehe eraldi ja hakkas teda noomima. Võttis Jeesus eraldi ja noomis. Kuule sa pead enda suhtes väga hästi tundma, et sõidada läbi Jeesust. Sul peab olema päris hea arvamus sellest, mida sa kavatsad öelda, kui sa võtad Jeesuse läbi. Issad, sulle ärgu seda sündigu. Ja muidugi Jeesus sõitas Peetrust, ütles saatan tagane minust. Nii et need mõtted, mis olid Peetruse peas, olid sarnased saatanale. Liine enesekindlus. Kui Peetrus oli paadis ja Jeesus kõndis vee peal, siis me teame seda, et kui ta nägi Jeesust, ütles Peetrus ütleb Jeesusele, et issand, kui sina oled see, siis lase mind tulla enda juurde. Ja siis Jeesus ütles, tule. Ja siis Peetrus astus välja, ta ei teinud seda oma enda jõust, ta mõistis seda, et ta ei saa seda teha, kuni Jeesus ütleb talle tule.
kui sina oled see palun, siis sina korraldas asi nõnda. Ja nii pea, kui ta muidugi hakkas jälgima või vaatama neid tuult ja lained ja tormi seal, siis ta hakkas vajuma. Mis räägib sellest, et isegi kui Jumala asja tehes, Jumala tööd tehes, võib meie inimlik nõrkus esile lüüa. Ja see võis isegi olla väga vabalt nii, et Peetrus kõndis seal lainetel, viskab pilgu sinna paati, kus posid seal niimoodi vaatad, vau, üksteist kutte, eks ole. Ja Peetrus on, hei. Tead, väike uhkuse toon, ma kujutan ette Peetrus, teades teda, mis ta seal ütles, sõitles Jeesust ja ütles, piibel on vale ja tema on õigus. See võis väga vabalt olla, et Peetrus läks pisut uhkeks seal veebel kõnnides. Alustas õieti ja uhkus hiilis tema südamesse. Ja siis ägis, et üks suur laine tuli seal. Peetrus võtta, ja ägis, et hakkas vajuma. Sest uhkus paneb langema. See võis vabalt olla, et Peetrus läks uhkeks. Amen. Liiga suur enesekindlus on üks uhkuse vorme. Liiga suur enesekindlus. Nüüd uhkus paneb meid langema, sest uhkus ei luba meil vastu võtta korrigeerimist, hoiatust või instruktsioone. Mitte uhkuse emotsioon ise ei tee seda, aga uhkus ei luba meil tähele panna lõkse auke, mis on meie teeval ees. Ja keegi ütleb sul, kui sa lähed seda teed, siis ma näen, et niuksed asjad juhtuvad. Ja me ütleme, minuga seda juhtub, ma ei kuula seda nõuannet. Muuses väga tihti inimesed tulevad nõu küsima ainukse eesmärgiga saada kinnitus sellele, mida nad juba tahavad kuulda. Ja kui see on vastupidi, siis nad ei kuula sind. Ja siis pole ime, nad käivad ninale maha, või me kõik käime aegalt, kui me ei kuula, läheme mööda seda rada, sellepärast, et me ei kuulanud nõuannet. Me tulime nõu kuulama vastavalt oma soovile, mitte eesmärgiga teha selle järgi, mida iganes meil öeldakse. Amen. Nii et need on need asjad, mis juhtuvad. Üks teine mees, kes läks liiga enesekindlaks, on kuningas Taavet. Ma ei tea, kas sa oled kunagi lugenud ja analüüsin seda lugu. Tema lugu oli Batsebaga. Mäletas seda? Ja kuningas Taavet selleks ajaks, ja kui sa loed seda üles tähendust, leiad seda, et tal oli väga palju võite, asjad läksid väga-väga hästi. Iga asi, mille külgede käe pani, oli edukas. Ja siis lõpuks Taavet otsustab, et isegi ei lähe enam sõtta. Saadab Joabi oma väepealiku sõtta. Ja Joab sõdib seal. Ja piibel ütleb, kui ta patseb, aga see olukord tekib, siis piibel ütleb, et ühel õhtul, kui Taavet voodis tõusis. Ja siis peaks küsima enda kes küsimus, et hei, mida sa teed, tõused öösid või õhtud alles voodist ülesse? Laisled terve päeva, õhtul tõused ülesse ja siis lähed jalutama katuse. Muidugi ta näeb seal kenad naisterahvast ennast pesevad, see on patseba, teise mehe naine. Taavet lõpetab sellega, et rikub taga abielu, lõpuks laseb tappa tema abikaasa ja Jumal karistab Taavetit selle eest. Ja see asi läheb talle maksma midagi. Aga põhjus, miks need asjad juhtusid, oli sellepärast, et Taavet oli lennud liiga enesekindlaks. Mäletad, kui sa loed Taaveti elu alguses peale, mida ta väga tihti tegi. Ta küsis Jehovalt. Ja Jehova ütles, mine ja ma annan selle armee su kätte või selle kängi sinu kätte. Ja sa loed seda 3-4 erinevas kohas, kui Taavet küsib nõu Jumala käest. Aga kui sa loed enne tema langemist, siis Taavet väga arva kuski küsib midagi Jumala käest. Õieti see leia ühtegi kohta. Taavet lasi asjad lõdvaks. Liiga suur edu oli teinud teda enesekindlaks. Ja teine suur pat Taaveti elus oli rahva lugemine. Piibel ütleb, et ta lasi Joabil ära lugeda terve Iisraeli rahva. Ja tegelikult, mis ta tahtis teada, oli see, et kui palju on neid, kelle peale ma saan loota, kui läheb jamaks. Jumal ütles, ei, mina olen sinu kalju, mina olen sinu kuningas, mina olen sinu päästekindlus. Milleks sa paned oma lootuse rahva peale?
et kindlasti ära lugeda, kui palju on minu armee, kui palju on mõõgatõmbajaid mehi meie rahvuses. Ja Taavet kannatab selle tõttu rängalt. Liigne enesekindlus on üks uhkuse vorm. Üks teine uhkuse vorme on liigne kindlus oma õiguses. Mul on õigus. Lapsed ikka vaidlevad sellele, kellel õigus on. Vahest teevad seda ka täis kasvanud. Võid sõlda men. Robert Morris, üks pastoritest, toob välja seda, et uhkus mängis rolli Iobi kannatustes. Ja ma ei olnud seda kunagi niimoodi vaadanud, aga kui ma vaatasin teatud kirjakohti, siis ma leidsin, et tal on õigus. Pöörgus minuga Iob 32. Iobi raamat 32 peatükk. Ja kui sa mäletad seda lugu, Iob saab oma suure kriisi osaliseks, ta lapsed surevad, kõik tema vara hävib, kõik, mis tal alles jääb, on näägutav naine. Ja naine, kes ütleb, et nea jumalat ja sure. On tore partner raskel ajal. Ja hea nõu. Okei, nii, et Iobi lood ei ole väga lihtsad seal. Kolm sõpra, neli sõpreid tulevad ta juurde. Need teda siis seal räägivad mitu nädalat temaga või palju seal iganes oli, 7 päeva nad kõigepealt ootasid, vaatasid, kuidas mehel läheb, siis hakkas ta juttu rääkima. Ja lõpuks üks noor mees Elihu, peatükk 32, kes on oodanud kogu aeg, et mitte rääkida, siis tõstab oma häält ja 32 peatükk ja salmis 1 ja 2, kui need kolm meest loobusid Iobile vastamast, sellepärast, et ta oma silmis õige oli. On see sinu viimlis kirjas? Nii et Iob õigustas ise ennast. Päris huvitav salm, kas pole nii. Siis süttis põlema puuslase Elihu Barakeli poja viha, kes oli Raami suguvõsast, ta viha süttis põlema Iob vastu sellepärast, et too pidas ennast Jumalast õigemaks. Vau! Päris kõva standard. Õigem kui Jumal. Ma mäletan, kui ma olin noor mees, siis oli ikka suur selline asi oli rääkida sellest, kui palju kellelgi on ilmutusi. Vend Ergo palvetas selle asja pärast täna hommikul. Ja see on alati tähtis pidada meeles, et sinu ilmutused ei tee sind paremaks kellegest. Ja ma mäletan, kuidas me arutasime nende asjadule ja siis isegi me jõudsime sinna maani, et me mõistame, et Kenneth Haganil on vähem ilmutust kui meil mingis asjas. Oi, me olime nii tähtsad oma arust. Ja siis, ma ei mäleta, kas seda võtsin mina või temaga, see oli muidugi juhtus kogemata selles mõttes, aga hea näide ikkagi sellest, et me ütlesime, et misti mina olin see, kes ütlesin, et mul on ilmutust rohkem, kui piibel sellest räägib. Mida ma tegelikult püüsin öelda oli see, et mul on rohkem ilmutus kui nagu see otsaselt piiblis nagu kirjutatud silmapaistvalt näha on, sa pead seda uurima, et seda näha, aga isegi selline lause oli ohtlik lause. Ja loomulikult me pidime sellest meelt parandama. Aga Iobi elus juhtus see. Ja pane tähele peatükk 33 ja salm 9. Siin Elihu räägib edasi Iobist ja ütleb Iobi kohta tema, et Iob ütleb enda kohta, et mina olen puhas, mina pole üle astunud. Ma olen laitmatu, ega mul pole süüd. Nüüd, milline inimene võiks enda kohta nii öelda? Oled sa siis vanatestamendi, uustestamendis, kus iganes? Sa natuke üle pingutuduks pole nii. Ja kui sa vaatad 36 peatükk ja salm 9. See oli see. 36 ja salm 3. Vabandust. Siin ta ütleb nõnda. Ma tahan tuua oma tarkuse kaugemalt, Elihu räägib siin, ja anda oma õiguse oma loojale. See on viis, kuidas me peaksime suhtuma. Ma annan oma õiguse Jumalale. Kui minu elus on midagi imelikku, midagi on korrast ära, ja ma tõmban kriipsu taeva ja maa vahele, siis ma loen, et Jumalal on kõik õieti tehtud. Midagi peab olema siin minu pool valesti tehtud asjad on, nagu nad on. Ma ei pane kunagi süüd Jumala peale. Mina olen õige, Jumal on ülekohtune. Ei,
Midagi ma olen teinud kuskil maalt mingist paigast nähtamatu koht, märkamatu koht. Ma olen lasnud midagi käest ära ja nüüd ma olen selles paigas, kus ma olen. Ma ei pane kunagi süüd Jumalale. Ja muuses, uhkus on samuti üks selline väga salakaval viis, mis meie ellu hiilib. Seda on väga raske ise märgata, kui keegi on uhke. Nii et me vajame inimesi enda ümber, kes aitavad meil panna teatud asju tähele. Üldjuhul on kergem minna uhkeks, kui meil on pidev edu. See tähendab, et inimene ei võiks omada edu, aga kui ta paneb oma edu oma enda jõu ja käsivõrra arvele, siis ta läheb uhkeks. Ja uhke inimene langeb. Võidmine meie elu peal ei ole veel tõestus sellest, et kõik asjad meie elus on korras. Inimene võib olla võitud ja uhke. Need asjad ei näita veel seda, et Jumal järelikult kiidab heaks, mida ma teen. Õnnistus minu elu peal ei tähenda seda, et Jumal kiidab heaks asjad. Õnnistus ei tähenda veel seda, et mu elus on asjad korras. Korras asjad tõestavad seda, et asjad on korras minu elus. Mitte lihtsalt õnnistus. Ma olen kasutanud seda näidet varem, et Jumala laegas toodi ja Jaavet tõi ta Jeruusalemma, aga teel Jeruusalemma toimus seal väike õnnetus. Üks mees püüdis laegast aidata, mitte ümber minna, eks ole, ja sai surma. Ja siis laegas jäeti Obed-Edomi kotta. Ja mõne aja pärast Taavet kuulis, et Obed-Edomi koda on õnnistatud. Ja siis Taavet läks ja tõi sealt laek ära. Nii et fakt, et õnnistus oli selles paigas, ei tähendanud veel seda, et laegas oli õiges paigas. Laegas kuulus Jeruusalemma. Laegas kuulus sinna templisse, ehk et tollel telki. Nii et need asjad veel ei tähenda seda, et asjad on korras. Uhkus on samuti liigne usaldus oma headuses. Ja ma mõtlen selle peale, et kuidas lepitada siis liiga kõrget arvamust endast ja tervet minapilti. Sest et samal ajal me tegelikult ju mõistame, et meil peab olema ka tervislik minapilt. Ja vahe on selles, et minu identiteet on seotud alati kellegiga. Ja kui mina kui kristlane, minu identiteet on selles, kes ma olen Jumalas. Mida tema on minu heaks teinud. Ta armastab mind, sellepärast ma olen väärt. Mitte, et ma olen nii hea mees. Mitte, et ma oskan kõike neid ja neid asju. Mitte, et ma olen andekam kellegist teisest. Minu väärtus tuleb sellest, mida Jumal on minu heaks teinud. Ja sinu väärtus on täpselt samas asjas, et on täpselt sama asja sinu jaoks teinud. Selles osas me oleme kõik ühtemoodi väärtuslikud. Ja see on minu identiteet. See ei ole minu enda tegudes, minu enda headuses, minu enda tarkuses, minu rikkuses, minu võimetes, minu käsivare peal. See on selles, mida Jumal on teinud. Mäletab ka seda, kui isegi, kui keegi tuli Jeesus juurde, ütles, et hea õpetaja. Ja siis ta hakkas rääkima, mis ta tahab teha. Jeesus peatas, ütles, et miks ta nimetab mind heaks? Ükski pole hea kui nüüd Jumal. Ja ma usun, et see on tarkus. Suunata alati kiitus edasi endast. Kiitus on normaalne asja elus. Ja me vajame saada kiitust. Ja me vajame kiita teisi. Aga kui sa saad kiitust, siis sa ei pea lasma selle nagu enda sisse imbuda ja täis minna sellest kiitusest, vaid õige asja on alati öelda, et kiitus Jumalale. See on tema abiga ma tegin seda. Suur tänu, aga tänu Jumalale. Tore on, kui oli abi, aga au Jumalale selle eest. See on normaalne ja ma arvan õige viis kristlasele rääkida. Keegi kiidab sinu, et tänu Jumalale. Jumal abiga ma tegin seda. Halleluja. Ma annan au Jumalale. Ja sa hoiad ennast kogu aeg vaba sellest liiksest tähelepanust sinu peale. Amen. Halleluja. Uhkus on alati seotud minuga. Minu õigus, minu jõud, minu tarkus, minu headus. Mäletad seda, kui Joosep läheb Vaaro juurde ja Vaaro ütleb talle, et ma olen kuulnud, et sina pidavad seletama unenägusid, kui sa kuuled unenägu. Joosep ütleb talle, mina mitte. Küllab Jumal annab Vaarole vastuse. Ta suunas ära selle. Tal oli see ainult, aga ta ei võtnud seda auis endale. Ta andis selle kellegi teisele. Mooses ütles, et Jehova on tema jõud ja tema tugevus on Jehovas. Ja sellepärast ongi tähtis anda Jumalale kiitust selle eest, mis Jumal meie elus teeb. Nüüd, paar asja veel ma olen lõpetanud. Kuidas ära tundu uhkust? Üks
viis, seda märgata oma elus, on kehv palvelu. Sellepärast, et palvetamine on üks alandumise vormi Jumala ees, kui ma palun Jumalalt abi. Aga kui mul pole aega palvetada, ma lähen ise tegutsema, see on võibolla teekond uhkuse suunas. Palvetav inimene on Jumalast sõltuv inimene. Aamen. Teiseks, kriitiline vaim. Pane tähele inimesi, kes on kriitilise vaimuga. Teiste maha tegemine selleks, et tõsta ennast üles poole. See on üks varjatud uhkuse vorme. Kolmandaks, võib-olla inimene ole kriitiline teiste suhtes, aga ta on ülitundlik ise kriitika suhtes. Liiga kaitsev kriitika suhtes. Mina ei saa eksida. Mina ei saa mööda panna. Keegi teine peab eksima. Isegi andestamatus ja kibedus saab oma alguse tegelikult uhkusest. Mina olen parem. Mina olen see, kes kannatas. Sina olid see, kes tegid ülekohut. Keegi teine on alati süüdi. Ja need on asjad, mis vaikselt niimoodi kohandavad ennast meie ellu. Ma ei pane isegi teine kord tähele. Neljandaks, sa ei kuula teisi, eriti oma vaimulike autoriteete. Enamus minu eksimusi ja vigu tulid minu ellu tänu sellele, ma ei kuulanud nõuannet. Alati oli olemas korrigeeriv hääl olemas, ma lihtsalt ei kuulanud seda. Nii nagu Frank Sinatra, I did it my own way, ma tegin seda oma enda viisil. Viiendaks pahandunud inimesed. Viha tihti on ka varjatud uhkuse vormi. Asjad ei lähe nii nagu mina tahan ja ma olen pahane. Nii nagu mina tahan. Üks uhkuse vorm on veel kannatamatus. Ma olen liiga tähtis, et oodata. Ma pean sellega tegelema liikluses tihti. Eriti kui meil Pärnus suvitajad käivad siin. Muuses, mida ma täna räägin, käib meie kõigi kohta. Alates minust kuni igaüheni. Me keegi ei ole immuunne uhkus suhtes. Kui keegi arvab sinne, et see käib minu kohta, siis me peame suhest palvetama. Sa peaks olema esimene palveja juures. Ma peaks selle lisama ühe selle punktine, et kuidas ma tean, ma olen uhke? Ma arvan, et see jutlus ei käib minu kohta. Viimaseks, kuidas tegeleda uhkusega? Number üks. Tunne ära, et sul on see. Number kaks. Paranda meelt sellest. Number kolm, julge seda tunnistada. Julge seda tunnistada. Tony Campolo ütles, kui sa hakkad uhkeks minema, siis lihtsalt pea meeles, et üsna pea pärast seda, kui nad on sinu kirstu sängitanud alla mulda, söövad nad koos juba seapraadi ja viskavad nalja sinu ajalugu. Pea meeles ühesõnaga, et ära mine uhkeks. Mõne aja pärast sa oled ajalugu. Ära võtta seda liiga tõsiselt. Ja sõbrad, uhkuse vastumürk on alandlikus. Ja ma tahan vaadata veel viimase kirja koha, mis on 1. Peetruse 5.5. See ütleb siin, samuti teie nooremad alistuge vanemaile ja riietugu kõik alandlikusega üksteise vastu. Sest Jumal paneb suurelistele ehk uhketele vastu, aga alandlikele ta annab armu. Õpetussõnade raamat ütleb seda, et uhkus toob hävituse ja uhke vaim on enne langust. Uhkus toob hävitust, aga alandlikus toob armu meie ellu. Amen. Üks teine asi, mis aitab meil uhkusele vastu seista, on keegi armastuses. Sest armastus ei suurustele. Selles ei ole uhkust. Kui ma otsustan käia armastuses, ükskõik, mis olukorras ja mis on see situatsioon kellegi suhtes, siis ma väldin uhkust oma elus. Alandlikele Jumal annab armu. Ja ma tahan võtta selle momendi kokku siin sellega. Ma palun, et Ave ja Liina, sa tuleksid ülesse. Ja võtta ühe hetke ja palvetada koos.
ei tea, kuidas sa tunned nende asjade suhtes, mis me oleme täna jaganud Jumala sõnast. Vahest on need asjad varjatud, me ei pane isegi tähele mõningad asju. Igasugused allakäigud minu elus on alati olnud seotud uhkusega. Keegi, kes püüdis rääkida mu elu, ma ei kuulan neid. Oli see piibel, oli see vaimulik autoriteet, oli see tarkuse sõna kuskilt ja uhkus paneb meid langema. Ükskord, kui me oleme siis pihta saanud, siis muidugi teeme oma järeldused. Jumal annab meile uuesti armu, kui me ennast alandame. Ja õieti uhkus tegelikult alandab meid. Aga piibel ütleb vastu mürk on sellele see, et sa alandad ise ennast enne, kui need asjad juhtuvad. Iga kord, kui ma palvetan, ma alandan ennast. Iga kord, kui ma istun kellegi õpetuse alla ja kuulen midagi tarka ja võtan selle vastu, isegi kui see mulle ei meeldi, ma alandan ennast. Iga kord, kui ma ütlen, et kui ma olen alistunud kellegile vaimulikule liidrile, võibolla ma arvan hetkeks või mingiks ajaks, et ma olen kuidagi piiratud, aga ma alandan ennast ühe kaitse alla. Kui uhkus oli see, mis pani langema kuradi ja paljud suured Jumala mehed kogesid seda, mitte ainult piiblipäevil, aga meie päevil ja see on väljakutse meie eludes, siis meil on vaja ennast kaitsta. Amen. Meil on vaja ennast kaitsta. Uhkus on tihti riidude ja tülide algpõhjus. Minu õigus. Ma ei ole nõus suga ja me oleme tülli. Ühel hetkel keegi peab ennast alandama ja ütlema, et kuule, kauem me niimoodi käime siin üksteise ümber ja me ei tegele asjaga. Me ei võta vastutust. Me ei saa lasta saatanal võidutseda nendes olukordades. Ma lähen ära teise kohta, ma lähen ära teise maale, ma lähen ära teise kogudusse, ma lähen ära teise perekonda, mis iganes inimesed mõtlevad. Sa võibolla põgened ära selleks hetkeks, aga sa ei põgene ära oma enda eest. Ja kui need asjad jäävad lahendamata, siis need lahendamata olukordades seemned kasvavad üles uues kohas, toovad samad viljad jälle esile. Amen. Nii et nendega tuleb tegeleda. Ja ma usun, et kui me hoiame ennast selles paigas, kus vahesse meil isegi raske, ma olen olnud koosolekutel, kus keegi on ütlenud mulle asju, mis on mind isegi solvanud. Ja asjade käigus, juhtide käigus, kus ma olen tunnud, et mind kui juhti ei ole respekteeritud. Ma olen läinud koju ja mõtlenud selle peale. Ja siis ma olen aru saanud, et see on olnud hea mulle. Ja Jumal on hoolitsenud tihti nende asjade eest, et inimesed, kes need asju ütlesid, pärast parandasid meelt. Nad nägid, et nad olid ülekohtused. Mina ei pidanud hakkama seal suskima. Aga minu alandlikkus sellel hetkel aitas mind. Oleks ma hakkanud oma õiguses seisma seal. kellega sa räägid umbes nii? Täiesti vale. Täiesti mõtetu. Nii kui me lugesime, mida see Kampalo ütles. Mõni hetk pärast seda, kui nad lasevad sind auda, nad söövad juba sea praadi ja viskavad nalja. Ega mõtle enam sinu peale rohkem palju. Nii et sa ei ole nii tähtis, kui sa arvad, et sa oled. Amen. Ja me peame hoidma alandliku meelt selleks, et selles elus Jumala tahe täide viia.